Okay, so we can move now to discuss our technologies. And it's really exciting because we had amazing contribution from our science advisors about some concepts that were not explored before. And we've introduced them now with this new series of tools that we have unveiled. それでは、さて、そのような状況に対処するための技術的なソリューションをお伝えします。で、今までは、これは出てなかったものも新しい技術として追加されました。これは私たちの中のグループにいるその科学者、アドバイザーなどのその研究成果を取り入れたものです。Okay, so I'll go briefly over this biomatrix scan because it is now the kind of the foundation of analyzing what is happening with us on an energetic and on an etheric and psycho-emotional levels. It's one of the unique tools that allow us to see things in almost real time and correct before and after, compare before and after, and then we can plan our application of the tools then according to the results of this scan. 本日こちらの、一番初めにこのバイオメトリックスキャンというのがありますが、こちら本当にもうざっと説明します。こちらが私たちの今のいろいろなものの解析をする際のその基礎となっているものであります。エネルギー的なもの、そしてサイコエモーショナル的な分野、各分野、そのやる前、ヒーリングをする前とその前後と後ですね、の間のその差異をチェックする。たりするときに非常にこの有用なツールです。We can tell the stress levels of the person. We can tell the state of the brain waves, the economics of energy, how much energy our system is receiving, how much energy we are expanding, is it balanced or not? We can tell the levels of the state of the auric field, the chakras, and the meridians. So all this information is extracted from analyzing the heart rate variability. こちらでは、例えばそれはその脳波の分析をします。で、入力されましたエネルギーがどのようにこれが使われて、どのように拡大されて、どのように消費されているのかというところのチェック。そしてそのオーラのチェック、チャクラのチェック、そして経血、経絡のチェック。あと、それから、心電図のようなものです。So we can get the state of the metabolic system and the overall tension index, as it is indicated here. And we can compare before and after a treatment or an application of technology, and we can see how we are improving the situation. こちらはその自分のそのメタボリズムのその状況をチェックするものでありますし、そしてその緊張状態のそのチェックもします。このセッションの前と後でどのような変化があるかということの比較もできます。We can see the economics of energy now with this pyramid, where you can the red indicates what is the energy that is entering into the system, and then the blue is how much we are spending, and we can see if our life has more, we're spending more energy than we're receiving, then certainly that will be depleting our reserves. And we can potentially start getting health symptoms showing up as a result. So by analyzing the economics of our incoming energy and output, we can then create programs to enhance that. で、例えばこの中のこのピラミッドみたいな、というかその棒グラフがありますけれども、赤い方のやつがそのエネルギーの入力で、ブルーの方のやつがエネルギーの使用状態になります。入力よりもこの、使用の方が例えば多いと、ここから病気が始まるという、この、兆候があります。で、そうなった場合に、さて、どのような形でこれを解決するのかということを考えるわけです。
we can see the state of the psycho-emotional state. And basically that is when we can, and the brainwave state, and we can analyze that to find out how the emotional condition of the person is, how stressed they are, is their system able to cope with that stress or not. And also we would analyze the brain waves and find out if the people have experiences of depression, or are their cognitive functions functioning normally. で、そしてここの中で、その人の、サイコエモーショナルなその状況のチェックをし、そしてその脳の中が、これがいろんなそのストレスにさらされていって、そのストレスへの対処がその可能な状況なのかどうか、そのシステム的にですね、できるのかどうかということのチェックなどをします。そしてその脳波のチェックをすることによって、その今、うつ状態にあるのかどうか、などのチェックをいたします。And this level of harmonization fractal is very important. It analyzes all the parameters, whether it's nervous system, immune system, metabolic system, and from there, it finds out basically the resilience of that person if they're exposed to stresses, ongoing stresses. Is the system going to be able to handle it, or they're going to crash? And it indicates that by the biological age indicator. So it looks at our chronological age, and then it shows us we are much younger. Our system is running younger than our chronological age, or it's running older, which means that we have depleted our energy and we started to borrow energy from the coming years, which is kind of the definition of aging, basically. And by analyzing that part, we can then take on measures and interventions to correct that and literally reverse the aging process by going younger and younger as a result of this analysis. So that's quite exciting as well. で、そしてあともう一つ、このような形で、その人のストレス状態をチェックをします。そしてこのストレスを、これを対処できる状態にあるのか、またはそれは対処できなくてクラッシュするのかということをチェックをします。それともう一つは、その人の今の、その肉体年齢ですね。肉体年齢と実際のその、生まれてからの年齢を比較します。で、この実際のこの、肉体とか生体年齢ですね。生体年齢が、実際の実年齢よりもこれが年取ってるのか、しかも若いのか。もしこれが年取ってるということであれば、もうエネルギーが枯渇していて先で使えるべきエネルギーを自分がもう先取りして使っていると。つまりこれが老化という状態になっているわけです。もうそのチェックをすることによって、その老化ではなく逆にその人を若返らせるという技術として、使うことができるわけです。Okay, and after that, we can get an actual portrait of the aura, which is, now we start getting into more of the invisible energetic realms and analyzing them and being able to evaluate before and after any therapy or any practice that we introduce. So we can see the effect of the aura before an intervention, and then we can measure and see it after, and by that we can work on that invisible energy aspect of our being. それからもう一つはこのオーラ分析があります。これも見えないとこの分野でありますが、そのセラピーをやる前の状態、そしてやった後の状態のそのオーラの状態の変化を見ます。Of course, we know scientifically that the auric field is basically the sum total of all the electrical emanations of the activities of our physiology, and there is an electromagnetic field that results of that. It is in the ultraviolet range, so we do not see it with the naked eye usually, although there are individuals who have the ability to do that, and we can train our eyes to detect and see the auric field of others, and there is training for that as well.
So it exists and it indicates what is the sum total of the activity within the individual energetic system, how well it is. Are they well shielded or not? Is there enough energy reserves to prevent surprising experiences or threatening experiences, and they can still handle it and keep going, or it's going to collapse them? So that's what we can find out from analyzing the auric field. で、このオーラ分析の中で、オーラというのは、これは科学的に言いますと、その電磁フィールドでありますので、これはそのような測定することは可能でありますが、ただここは、そのウルトラバイオレットレンジ、つまりこれはその紫外線ですね。ウルトラバイオレットのレンジでありますので、遠紫外線のレンジであるために、肉眼で見ることはできません。ですが、そのトレーニングによっては、そのトレーニングしますと、他人の、このオーラを見ることができるようになります。で、その人のこのような、オーラをチェックしますと、このエネルギーが十分にキープされているのか、それとも枯渇しているのかということの目安となります。And then we can analyze the chakra systems as well. Now the chakras are aligned with it's an ancient way of saying an endocrine system or an energy node in the nervous system. So chakras are corresponding with the endocrine glands. And as we know, the endocrine glands work on many dimensions and many levels. A lot of our emotions are residing or generated or influenced by the functions of these, the balance and harmony of these chakras. So we can get indications of it before, and then we can see which deficiencies exist, and then we can target these specific energy centers and work on them to improve them, and then we can measure again and see the progress and the results. そしてこちらチャクラ分析になりますが、これはホルモン系の、そのチェックなどに非常に役に立ちます。例えばそれ以外にも、その神経系の濃度のそのチェックなどに非常に役に立ちます。で、これを見ることによって、どの部分がこれが欠落をしているのかということをチェックをし、そしてその後のセッションでそこの部分がどのように補填ができたのかということを見るのに非常にこれは有効です。And then we can analyze the 12 meridians based on the traditional Oriental medicine. The 12 meridians and the balance between the yin and yang, as it's called, or basically which meridian is giving energy, which meridian has excess energy or has deficient energy. And by seeing that, we can start to work on it with some of our tools as well. And we're going to go through that next. To see how we can work on the organ systems that are attached to these meridians. But that gives us a pretty much holistic look into the 3 dimensions of our state of being: the physical one, the mental, emotional one, and the etheric, psychic one, which is the auric field representing it. And these are excellent indicators and detecting devices, measuring device to see the progress and before and after evaluations and so on. そして12経血経絡の部分のチェックがこちらになりますが、これはその東洋医学をベースにしたものです。で、その陰と陽のその分析をし、どの部分が、これが、そのバランスが取れていて、どの部分がこの部分が不足を生じているのか、欠落をしているのか、というのは非常にいい、これは指標になります。その物理面、メンタル面、感情面、あとサイキック、その他の面で、どの部分のこのオーラというのは、オーラというか、この部分ですね、この
経絡、経血というのは、各臓器とはこれは関連をしていますので、結びついていますので、どこの部分がどういう問題が生じているのかというのが、これを見て推測がつくようになるわけであります。そしてここで、チェックをした後に、チェックというか、そのワークをした後に、どの部分がその戻っているのか、さらにどこの部分がそのワークが必要なのかということを見ることができます。Okay. So now that we had the ability to evaluate all the energetics and all the informational field of our system, we will start now looking into the tools that will allow us then to balance each one of these dimensions that we talked about. で、さて、このような形で今までは、その評価、このような形で検査をすることができました。このような形で検査を終了した後、さてその部分をどのように直すのかという点です。先ほどのやつでこのエネルギー的な情報フィールドの、情報は先ほどの形で、検査は全部できたわけでありますが、そこでその欠落している部分をどのように修正するのかという点です。So the first technology that we will work with, and Terry is definitely a partner with us in the development of this technology. It is concerned about the etheric and psychic clearing, shielding, protection, balancing, harmonizing. It works on the auric field. で、次にこれは、ライトマンダーバイオレットシールドというものがあります。で、こちらの方は、そのエーテル体、そのサイキック、オーラ、そこの部分の、その他のですね、そのクリアリング、そしてそこの保護をする、そのバランスを取るということに使うことができます。So because of the properties of our, the way our auric field is occupying the ultraviolet range of the spectrum, then we work with the ultraviolet C range, which the technology for the ultraviolet C was not released until just maybe 4 years ago, really. So it was a recent development, and it's a safer form of ultraviolet. As we know, we are concerned about the ultraviolet effects on our skin, on our eyes, but that is the ultraviolet A and B, which are the ones that are emitted by the sun and the ones that are emitted by some of the industrial lamps that they use in mosquito zapping devices, or the tanning beds that use ultraviolet. So there is applications to the ultraviolet, but these are the ones that are quite harsh and can be damaging if we look at them and if we are exposed to them a long time. で、それに加えまして、ここの部分は UV、ウルトラバイオレットですね。この UV のレンジも追加でこれを発することができます。ただ、ここの部分はUV と言いますと UVC のレンジになります。この UV の中の C のレンジ、UVC というのは4年前にこの仕様がようやくこれが世の中に出てきた新しい技術であります。で、今までの、その紫外線ですね。紫外線と違って、今までの分っていうのは、例えば太陽が出てくるものでありますとか、あとはその紅葉用のライトでありますとか、あとは、例えばその、顔をですね、殺したりとかですね、それからあとは、日焼けのベッドなどに使われていると思いますが、ここは非常にこれ強い悪い光、悪いというかですね、あんまり肌には良くない光がありますが、一方で UVC というのは非常にこれは、人体に非常にこれはフレンドリーな、この、周波数帯になります。So this is a pulsed high frequency ultraviolet C plasma emitting tube. こちらはパルス方式になって UVC も出て、そしてあとプラズマも発しています。And because of this combination of high frequency, pulsed, plasma, and ultraviolet C, it targets our auric field and energy bodies immediately.
It removes attachments, really provides a powerful psychic and energetic healing and protection. It's one of the most effective and powerful ways to deal with to shield and heal the psychic and energetic system. こちら今申し上げました通り、この3つのものを組み合わせています。これは高周波のパルスを使っているのと UVC を使っている。そしてこのプラズマを発しているというこの3つのものを発することによって、このオーラを強力にこれ保護することができます。オーラのフィールドにくっついている脅威をこれで取ることができます。で、そのサイキック的なアタック、エネルギー的なアタックからの強力な保護、それシールドになります。Now, if we are looking for a way to protect us from, let's say, we're in a hostile and sort of situation where there is a lot of conflict between other people, possibly, or between them and ourselves. This is what we refer to as low vibrational energy. So if we're in environments where there's these low vibrational energies that drain really our auric field, or if a situation that makes us conflict situation that exists and we're interacting with it. And then we leave that situation, but we have these psychic cords, psychic connections that are still making our mind continue to have the communication and the conversation that already have ended, but it's still happening. That is a psychic link, that is a psychic cord. And we walk around with them and multiples of them as well, which can be quite draining energetically. The brain uses almost 80% of the energy of the body, even without us doing any physical work. So, それとあともう一つは、このような形で、例えばその非常にその敵対的だといいますか、攻撃的な人と接した場合ということがあると思います。そうしますと、そこでそのエネルギーのそのバイブレーションがここで、自分はもちろん下がるわけですね。で、エネルギー的なバイブレーションが下がると、そこのオーラの部分がそれは欠落だんだんしていきます。そうしますと、問題はその人から離れたとしても、そのエネルギー的なそのコードというのは紐がつながった状態になっています。ですから、離れたとしても、その人に、とのそのネガティブなエネルギー的なやり取りがつながった状態になっている。通信になっている。通信された状態になっていると言われます。ですから、人間の中のその脳の、なんと 80% のものが、今考えて使っているものと違うものに、そのリソースが使われていると言われているわけです。そこで自分の中が、疲れ果てていくという状態があります。So the ultraviolet, the violet shield, what it does, it basically prevents that negative, the lower type of vibration from influencing us, because now we are exposed to such a high vibration. The ultraviolet C is one of the highest vibrations of the electromagnetic field that is safe enough for us to experience. Beyond that, we get into X-ray. So really, we are just in the edge of the safe electromagnetic fields that we can be involved with. And that when this emissions of the violet shield impacts us and impacts the space we're in, any low vibrational energy that will come will literally be bounced off that, because energy moves from the high to the low, but not from the low to the high. So obviously, if we preserve ourselves in this high energetic state and all our surroundings, any low vibrations or any psychic links of low level will actually not be able to exist. And then that will free our psyche to start to work on the things that we discussed, like being in the present moment, seeing things from the big picture, not taking it on a personal level, and be able to manifest the thoughts we want, not the thoughts that we don't want. そして次は UVC というのは、今言動の中で安全な帯域の中で一番その高い周波数であるというものであります。で、その安全でありながら、もちろんそれ以上高くなると、例えば X 線ならありますが、そのような危険なものではなく、その下のレンジであってもギリギリの線で一番安全でありながら最も周波数、波動が高いものであります。で、そこを使いますと、
その波動が低いもの、バイブレーションが低いものが近くにあった、来たとしましても、自分がその部分で高い周波数を保っていると、その低い周波数のものでやられると、攻撃されるということがなくなります。そうしますと、今、現在に自分が常にこれは、焦点を当て、そして小さいことにその惑わされることなく大きなピクチャーを見ることが可能になります。So how to apply this. So here's the violet shield, and it's controlled by the Android application. And we どのようにやるか can, ということですが、こちらにバイオレットシールドがあって、こちらに Android の携帯があります。yes. It's literally like taking a shower, but it's an auric field shower. So the same way when we come from outside, from a dusty and polluted environment, we go and wash our physical body. Literally, this device can wash our auric field and regenerate it again. In other words, when it's full of gaps and holes or maybe attachments or pollution on it, by passing it around our auric field, those areas that are weak start being filled up, and we can reestablish again our auric field to act as a shield, which is one of its functions, really. で、こちらを体の周りに当てますと、これは言ってみればシャワーみたいなもんです。オーラのシャワーです。体の周りの中にそのオーラが欠けている部分がある、またはその憑依がある、何かその汚染があるといった場合に、これを当てることによってその部分を、そのオーラを補填し、そしてそのギャップを埋めていくということができるようになります。So the way to apply it is there's three positions to do it. The first one is first of all, if we are in a situation where we get what is referred to as a panic attack, where you get this series of questions or just one question that keeps going and going, and it's very difficult to kick it out of our head. Repetitive thought patterns that are negative that just keep very difficult to clear up. These usually could be a result of a psychic link that exists between us and another source of that situation. And one of the best ways and effective ways to deal with it is to just scan across from the third eye all the way to the soft part of the brain here, the scanning across the head. And that can pretty much stop this tsunami or like unstoppable thoughts that keep happening. So this is one of the ways to stop it, and it will be within really half a minute to a minute, and you will feel the effects. はい。それと、例えばそのやり方3つありまして、使用方法。一つは、例えばパニックアタックになるようなもの。例えばその考えがもう堂々巡りしても頭から消えないという場合は、通常どういうことが起こっているのかと言いますと、他のソース、エネルギーソース、他の人ですね。他のネガティブな人とのサイキックリンクが切れていない状態であります。その場合には、自分のそのサードアイの部分ですね。この消化体の部分からずっと後ろの後頭部のところにずっとそのスキャンをしていきます。そうしますと、約30秒か1分ぐらいで、だいたいそのサイキックリンクは取れます。So in order to clear up our entire system, and I will try to do this quickly, and then we can get into all these in depth in the future, possibly. But basically scanning all the front part of our body. So that would be the first thing. So you would scan across all the way to the legs and then the back side as well. で、これ、やり方もちょっと詳細また、今後またお話しいたしますが、今日ざっとお話ししますと、まずはじめにその体の前面ですね。前面の方全体を、足の下までずっとざっとスキャンをする形にして、それからその背中というか、後ろの部分ですね。後ろの部分もまた全体をざっとスキャンをします。And then we would scan the side.
で、そ part. の次に、手足。手足というか横ですね。体のその横の部分をスキャンします。Yeah. So that's the second one. And then the third one then is, as in the graphic. Could you show this graphic, please? So these are called the psychic channels or the belt channels. And they're basically the belts around each of our chakras. And in the traditional Chinese medicine, they're called the 8 psychic channels. So any psychic contamination or any cords or sort of gaps that will exist in our energetic field would be within these circles here. So again, we would just go rotating around. It's basically the chakra, the front of it, and the back of it. The で front このよう and な形に今度丸が書いてありますよね。これが8個、サイキックチャクラというところがありまして、今度はそのベルトチャクラって言いますが、8つありまして、その部分をこのように回すことによって、そのネガティブというか、ギャップが生じているところを解消することができます。これが3つ目のやり方です。so we would just take it in around the belts, around the chakras. チャクラのそのベルトに合わせて、今度回していきます。And then the knees as well. その belt 下、 around the 膝 knees もあり and ま the す feet. ね。そして足のとこですね。Yes. So there are libraries in the application, many libraries that we can choose from of presets, or we can create our own specific frequencies or lists of. 様々なライブラリも用意されていますので、そのプリセットを使うこともできますし、ご自身でプリセットを設定することもできます。So also there is the ability to connect this to Bluetooth into audio healing sources, sound healing programs, and then you can get the actual healing through the auric field as well as the audio field if we are listening to it. で、あとこちら、Bluetooth を使って、そのオーディオ機器と接続をすることによって、オーラとともにそのオーディオのフィールドをその浄化することもできます。音声フィールドですね。So as you see here, there's the headphones where you can receive with the Bluetooth the sound healing, and it will pulse the plasma field. And then you will have the headphones connected to the back of this, and you will get the sound therapy or through speakers. So now you're getting the sound, and your entire auric field is pulsing at the same rate and frequency and resonance as the audio content that's being sent through. There's lots of libraries of incredible healing sound programs that are available, and we can discuss that obviously at a later time. そして、ここは、例えばそのパルスをのレートを、例えばその音声のそのパルスですね、音声のパルスとそれを合わせることによって、同じものを同時に流すというようなやり方の可能でありますし、このようなものが数多くのライブラリとして提供されています。Also, in addition to all that, it acts as an incredibly effective bacterial virus disinfectant. So you can use it actually to disinfect your mobile phone after you come from outside. Your hands, fruits, anything that you wish to disinfect. This is an excellent disinfectant. It produces a small amount of ozone, which is really beneficial to disinfect the space, as well as the ultraviolet C will damage the bacterial and viral kind of organisms. それとこれは実際の例えばバクテリアとかウイルスのですね、その殺菌にも使えます。で、例えばその携帯電話を使って持ってて、そこに何かそのバクテリアまたはそのウイルスがくっついているときに、例えばあと食べ物ですね、フルーツにそういうものがついているとしたときに、その周りをさっとそのスキャンをすることによって、それを殺菌をすることもできます。で、これはそのオゾンも非常に使用で出ておりますので、それによっての殺菌効果は非常に高くなっています。Akmal, almost like at 1 hour 30 minutes. Maybe it's time for us to finish soon. Yeah.
I think so. So we can continue that at a later time, possibly. Yeah. 他にもいくつかあるんですが、ちょっと時間になってしまいましたので、皆さん方の時間だと思います。何か、maybe they may have some questions. 質問があれば先に取ります。他に新しいソリューションいくつかあったんですが、ちょっともう今回時間ないので、後にします。質問があればどうぞ。日本語でも英語でもどちらでもいいです。You can have the question either in Japanese or in English. テリーさん、質問いいですか？はい、どうぞ。トラウマの解消に最も最適なライトマンダラの製品は何ですか？I have a question regarding which products, Light Mandala products is most suitable in resolving trauma. Resolving trauma. Mm-hmm. Okay, so there's 3 steps that we can do this with. First of all, sealing our auric field so that it's not open. No. His question is which products, not which way. Which products are most suitable? Like, for example, Light Mandala has many products, right? Okay, yeah, for trauma. So I would say the auric field, we will work with the violet shield, because there is aspects of the trauma means if I have a trauma, it means that I have a link, an emotional link with some other individual or some other situation. Okay. And as much as I'm removed from that space, I'm still carrying on the emotional channel. So we get affected by that. So これ3つありまして、1つはそのオーラの部分のこのクリアリングというか、そのトラウマの解消にはこのバイオレットシールドが一番いいと思います。で、というのが、基本的には自分とその他のソースとの中のつながりが残って、そのリンクが残っている状態ですので、そのトラウマを解消するためにそのリンクを取らないといけない。そのためにはこれを使います。OK? So that's the first thing, is to shield our auric field so that we are not open and leaking, or negative interactions don't enter to us. That's number one. まあ、だから一つ目はそのオーラの部分でこれで、欠けがあると他の部分をやったとしてもそこからまた入ってきてしまいますので、オーラの部分をまず埋めるということが1点目。And then the second one would be the chakra activator, because the chakra activator now has the proper resonant frequencies of each one of our chakras. And most emotional or traumatic experiences would have attacked us in a solar plexus, in a second chakra, in a throat, depending on the nature of the situation. And it would have kept that wide open, or it would have kept it so closed to protect itself. So by restoring again the actual harmonious resonance of the chakras, which are responsible for the emotional transmutation, then we will clear it up, and we will be able to then process things in a much better way and release these traumatic experiences. So I would say the second device to work. So after we worked on our auric field, we go directly one by one to our chakras to balance them. OK。1点目にオーラの部分を取った後に、その次にそのチャクラアクティベーターを使うといいです。で、っていうのは、そのトラウマというのはほとんどの場合、この、太陽神経層の部分と、あそこの喉の部分のところに、感情的なその交易のその、残存したその影響というものが残っています。その部分をその太陽神経層とその喉の部分を特にですね、このチャクラアクティベーターを使ってその部分を元に戻していく、修復していくという作業が必要です。OK? And the third one would be the psycho-spiritual integration protocol. And the PSI is basically using the mandala scan, and it connects to the ear. We go through presets, the library there's a psycho-spiritual integration library, which has the nerve impulses representing the different limiting beliefs, the different traumatic experiences that can exist. It scans our nervous system, and it tells us we have this issue since childhood. We have this situation that is affecting us. And it gives us the positive affirmation that we need to introduce to the subconscious mind. And
3つ目がこのライトマンダラスキャンを使います。この中にそのサイコスピリチュアルインテグレーション PSI というプログラムを追加することができまして、これによって自分の中の、例えば今のその神経系に影響を与えている子供時代のそのトラウマが今どういう形でこれ影響していて、これをどのような形の、その内容でその解決することができるかって、その出てくる部分のアファメーションも含めてそこから生成されます。And once the affirmations are compiled that are specific to target our issues, whether they're traumatic experiencing, limiting beliefs, and so on, then that whole track of commands that need to be introduced to the subconscious mind is prepared in an audio track using binaural beats that it's like a self-hypnosis audio track that has the affirmations in it. And once, yeah. で、このような形でアファメーションが生成されますと、これを一つの、その自分の中の潜在意識の中にこれを入れ込ませて、それを書き換えるために、オーディオ形式にそれが変換されます。言ってみれば自己暗示のような形で、それを入れ込んだ、そのオーディオファイルが生成されて、それを聞くということになります。And at the same time, the audio file can go and pulse the violet shield, or it can pulse the lasers of the wand, the mandala wand, or it can pulse the light alchemy. So what we will do is you will have your voice command, the voice commands of the affirmation now is entering through the ears, and the light is pulsing exactly the same commands in a visual way. So we have, yeah. このような形でオーディオファイルができますと、それを耳にそれを届けると同時に、同じような、その全く同じ音声を、これをバイオレットシールドに今度変換をする。バイオレットシールドって別先を説明したやつですね。あと、それからライトマンダラワンドっていうのがありますが、そちらのパルスに変換をして出す。あと、アルケミー、今、この一番右で光ってるやつ。そのアルケミーのそのパルスに変換して出すということができます。And basically, we are introducing now the correcting commands to the subconscious mind using two of the neural pathways, the auditory pathway as well as the visual pathway. So within almost 6 sessions of listening to the affirmations and watching it this way, we can pretty much eliminate or transmute these traumatic experiences and delete them from the subconscious mind. We will have the memory of it, but we will not have the emotional charge and intensity of it that can be crippling to some of us sometimes. この神経系のところにその影響を与えているものを、この、オーディオ、音声面と、そしてあとこのビジュアル面と、この両方で、これを同時に解消していきます。この6つのそのセクションを全部合わせた一つのファイルにしたことによって、このトラウマを解消し、自分の中に入っている潜在意識、その記憶が残っているものの潜在意識の部分から来るその、感情面におけるその問題ですね。感情面における、そのトラウマというか、感情面における自分のそのアタッチメントを、それを解消するということが、効率的にできます。Okay. Then, so this is kind of how we use the technology and the tool as tools to really support us in clearing up a lot of these traumatic and limiting beliefs that we have since childhood. All of us have these traumas, and we can really progress quite a bit using these tools, as we mentioned. Yeah. で、こういったようなツールを使って子供の頃から誰しもが持っているトラウマ、そして自分のその思考を制限している、制限された思考というものを、それを解消することが、効率的に解消することができます。Again, thank you so much, everyone, for joining us. Thank you, Terry, for arranging for this wonderful meeting. And You are welcome. Thank you. Look forward to communicating again soon in the future. それではそろそろ時間をもう超過してしまいましたので、ここら辺で終わりにしたいと思います。皆さんご参加いただきましてありがとうございました。またの機会にまたお会いしたいと思います。